Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Мӕздӕг куыдтӕ дӕ, уый базоныны тыххӕй абон уырдӕм ацыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Хабӕрттӕ ныртӕккӕ бӕлвырддӕрӕй. Сӕ кад нырӕй фӕстӕмӕ дурӕй фидардӕр. Дзӕуджыхъӕуы хуссарварс байгом ис мидхъуыддӕгты кусджытӕй йӕ царды адӕмы хорздзинадӕн чи снывонд кодта, уыдоны номыл мемориал. Йӕ ном ирон тӕлмацӕй дӕр уӕлахиз хӕссы. Завод «Победит» сӕмбӕлд йӕ 70 азы юбилейыл. Бӕрӕгбон сфидыдта хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ кады нысӕнттӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон кусӕг балцы уыд Мӕздӕджы. Фембӕлд районы минӕвӕрттимӕ. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта, дзидзайы хойраг чи уадзы, ахӕм бынӕттон куыстуат дӕр. Кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕсджыты къорд. Ацы кадртӕ ист сты къалбастӕ уадзыны рӕстӕг. Дзидзайы ссӕст дзы аразынц. У сӕйраг цех. 10 азы куыстуат аразы ахӕм продукци. Ӕдӕппӕтӕй 100 хуызы. Ӕрдӕгфабрикаттӕ, зӕгъгӕ, уыдон, алыхуызон стӕм хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кусынц ласгӕ хом дзидзаимӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон къабазӕн уый хорз ахъаз у. Обвалка, разделка, ну то есть это часть... Курицу по частям. Да, по частям, да, раскладываем. Что-то производим, куриный деликатес. Да? Нет, это посолочная машина. Происходит интенсификация процесса. Иу мӕймӕ ам цӕттӕ кӕнынц 100 тоннӕйы продукци. Фӕзминаг бӕрӕггӕнӕн. Агропромышленнон равдысты Мӕскуыйы ӕрӕджы бацахстой фыццаг бынат. Ныр архайынц куысты фӕрӕзтӕ рапарахат кӕныныл. Райдыдтой уал цалцӕг кӕнынӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ ног офис цӕттӕ у. Ног уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр уӕдӕ аразынц. Уый тыххӕй балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ, дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Куыстуаты разамонӕг Владимир Богачевы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм ныртӕккӕ кусы 100 адӕймагмӕ ввахс. Фидӕны йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн. Это достаточно интересные и важные масштабы. То есть, в принципе, мы одно из первых предприятий республики и, наверное, региона Северного Кавказа, производителей колбасных изделий, ну и мясных колбасных изделий. Охват территории, то есть, в принципе, мы поставляем свою продукцию от Республики Дагестана до Краснодарского края. Вот так вот, в принципе. Я узнал, что Заводы ййафы зындзинӕдтӕ дӕр баст сты газӕй ифтонгадимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Битарты Вячеслав бахӕс кодта ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕн уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Ӕмбырды ма дзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады тыххӕй. Ахсджиаг фарст – зӕххыты кадастрон аргъ. Есть хитрецы, конечно, которые когда-то умудрились по 300 рублей за гектар взять и продолжают эксплуатировать землю. Если два земельных участка рядом друг с другом, один платит 3000 рублей, другой платит 300 рублей, то есть в 10 раз меньше, то ведь себестоимость выращенного урожая у него тоже должна быть, ну, не, на 10, не в 10 раз меньше, но хотя бы в 5 раз меньше, в 3 раза меньше. Тогда один из сельскохозяйственный налог он должен хотя бы в 3-5 раз больше заплатить, чем его сосед. Фӕндӕгты уавӕрмӕ сӕрмагонд цӕстдард. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы амындмӕ гӕсгӕ иннӕ аз бынӕттон фӕндӕгты фондӕй Мӕздӕджы районӕн радих кӕндзысты 200 милуан сомы. Куыстытӕ чи кӕндзӕн, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа Цӕгат Ирыстонӕй. Депутаттӕн ӕмӕ районы хицӕуттӕн Битарты Вячеслав бабар кодта ӕнгомӕй ӕмӕ биноныгдӕрӕй кусын. Но не может быть так, что бедная бабушка с Моздока добирается во Владикавказ, чтобы ко мне попасть на прием. Потому что не могла добиться приема ни в сельском поселении, ни в администрации района и так далее. Если бы главы поселений работали в республике, у меня бы обращений граждан не было. Или бы это было минимально. Я каждый день вот такую стопку обращений граждан рассматриваю. Ирыстоны намысы майданӕй Битарты Вячеславы схорзӕхджын кодта Мӕздӕджы районы раздӕры сӕргълӕууӕг Вячеслав Париновы. Нырӕй фӕстӕмӕ ма уый уыдзӕн Мӕздӕджы кадджын цӕрӕг дӕр. Районмӕ республикӕйы хицауад сӕрмагонд цӕст дары, бирӕ кусинӕгтӕ дзы ис. Куыд сыл архайдзысты, уый та Битарты Вячеслав бакодта йӕхи бӕрны. Хъулаты Юрий, Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй биоэтанол уадзыны закъоны проект нӕ регионы сфидар кодтой Паддзахадон Думӕйы. Цӕгат Ирыстонӕн уый у ахсджиаг хабар. Республикӕйы куыстуӕттӕн ног технологитӕм гӕсгӕ афӕдзмӕ сӕ бон уыдзӕн 350 милуан литры уадзын. Ног закъонмӕ гӕсгӕ республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтыл бафтдзӕн 2 миллиард сомы онг. Уый та фадат ратдзӕн ахсджиаг социалон фарстатыл кусынӕн. Проект ивддзинӕдтӕ бахаста федералон закъонмӕ дӕр. Бӕлвырддӕр та лицензи райсыны фӕтк фендӕрхуызон. Карз нозтуадзӕн куыстуӕттӕн бар нӕ уыдзӕн сӕ продукци биоэтанолимӕ хӕццӕйӕ уадзын. Стӕй этилӕй спъирт та хойраджы хомагӕй аразынӕн. Ног закъоны проекты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. На рынке имеется большая конкуренция. Не на российском рынке, а мировых производителей. Многие страны производят биоэтанол. И вот выдержать конкуренцию по ценовой политике с ними тоже будет нелегко. Надо сейчас руководству республики совместно с простаивающими спиртзаводами провести работу для того, чтобы определить дальнейший путь решения тех вопросов, о которых я сказал. И быть готовыми ровно через год действовать. К тому времени необходимо выполнить те требования, которые в законе прописаны, то есть оборудование должно быть соответствующим образом подготовлено. Ну а в общем-то, если мы говорим о инвестициях в экономику республики, то эти инвестиции сделаны в эти спиртзаводы. Миллиарды рублей вложены в них, которые, к сожалению, по сегодняшний день простаивают. И вот если мы эти все вопросы решим, о которых я сказал, и, соответственно, владельцы этих заводов будут готовы к решению этих задач и проведут для себя также маркетинговые исследования и будут готовы к продвижению своей продукции на рынок, то в этом случае мы добьемся того результата, ради которого вся эта работа была проделана. Закъоны проекты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ нӕ каналӕн загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур дӕр. Закъоны проектыл куыд куыстой, уымӕн уыдис ӕвдисӕн. Этот закон очень важен для нашей республики. Мы знаем, что все мы долго ждали, когда в Государственной Думе примут закон о биоэтаноле. Сегодня я хочу сказать, что благодаря этому закону в республике появятся побольше рабочих мест, будут поступления в бюджет нашей республики. Я хочу сказать, что это благоприятно отразится на экономике нашей республики. Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллеяйы кадджын уавӕры байгом кодтой, йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, мидхъуыддӕгты уыцы кусджытӕн. Мадзалмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий, мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ, ветерантӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджытӕ. Ацы цыртдзӕвӕн фарон сфӕнд кодтой саразын. Уӕдӕй нырмӕ йыл архайдтой республикӕйы хуыздӕр архитектортӕ. Кӕй номыл у, уыдоны хӕстӕджытӕ дӕр ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кастысты. Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалы уазджытӕн. Уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын абон нӕ мидхъуыддӕгты органты кусджытӕй чи фесӕфти нӕ Ирыстоны тыххӕй, нӕ Уӕрӕсейы бӕстӕйы тыххӕй йӕ цард чи радта, уыдоны та цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, уый тыххӕй ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ сӕ номыл байгом кӕнӕм ацы мемориал, кӕцы арӕзт ӕрцыди мӕнӕ министерствойы кусджыты руаджы, министры руаджы, ӕмӕ сын мӕ зӕрды ис стыр бузныг зӕгъын. Ам чи рбамбӕлди, мӕнӕ чи фесӕфти, уыдоны ныййарджытӕ, сӕ бинонтӕ, уыдонӕн та, зӕгъын, рухсаг уӕд чи нал и, уыдон, уӕ бинонтӕ та кӕддӕриддӕр Хуыцауы фӕдзӕхстот, ӕмӕ Ирыстоныл ахӕм зындзинӕдтӕ куы нӕ ӕрцӕуа, ахӕм афон мӕ зӕрды ис. Бузныг уе ппӕтӕн. 1910 азӕй фӕстӕмӕ Намысы аллейы адӕмӕн рох кӕнын нӕ уадзы нӕ хъӕбатыр салдӕтты нӕмттӕ. Мадзалы кӕрон республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков Цӕгат Ирыстоны хъӕбатырты номыл капсулӕ бавӕрдта. Байгом ӕй кӕндзысты 25 азы фӕстӕ Цӕгат Кавказы фашисттӕй суӕгъд кӕнын 100 азы юбилейы кады бон. Я сегодня хочу в этот день Искренне выразить слова благодарности, в первую очередь, это, конечно же, ветеранам, семьям, которые воодушевляли нас на строительство данного мемориального комплекса. Хочу выразить огромное слово благодарности личному составу за ежедневный кропотливый труд. Перед нами стояла серьезная задача. Очень ответственно строить мемориальный комплекс, потому что это очень важно, почетно и большая, огромная ответственность перед ребятами, которые погибли, перед семьями, которые сегодня находятся рядом с нами, погибших сотрудников правопорядка. Мы старались, вложили душу и сердце в этот мемориал, и вам ценить, как он сегодня у нас получился. Парламенты Советы ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонӕн федералон бюджетӕй радих кӕндзысты иу миллиард сомы. Бюджет, хъалонтӕ ӕмӕ кредитон куыстуӕтты комитеты сӕргълӕууӕг Баликоты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты социалон ахадындзинадимӕ объекттыл. Уыдон сты ӕгуыст адӕмӕн льготӕтӕм гӕсгӕ хостӕ балхӕныны фарстатӕ ӕмӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы ногтӕм раивыны программӕ. Советы ӕмбырды ма парламенты депутаттӕ се ргом аздӕхтой бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕрвылмӕй цы фӕрӕзтӕ дих кӕнынц, уыцы фарстамӕ дӕр. Профилон комитеты сӕргълӕууӕг Реуазты Ларисӕ фӕбӕрӕг кодта, банчы лӕггӕдтӕн фидын кӕй нал хъӕудзӕн, уый. Федералон бюджеты фӕрӕзтыл та амынд федералон закъонд фӕбӕрӕг уыдзӕн хуыздӕрырдӕм. Завод «Победит» бӕрӕг кӕны йӕ 70 азы юбилей. Бӕрӕгбоны кадджын мадзал сарӕзтой Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Нӕ республикӕйы хицауады сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймураз хуыздӕр кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта, схорзӕхджын сӕ кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Заводы дыууӕ ветеранӕн та радтой «Во славу Осетии» зӕгъгӕ майдантӕ. Хицауады сӕрдар ма фӕбӕрӕг кодта, завод кӕддӕриддӕр нӕ республикӕйы куыстадон къабазы хуыздӕрты ӕмрӕнхъ кӕй уыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм завод 1980 азы кӕй райдыдта кусын, уый. Ам кусы 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Отрадно поздравлять людей, которые остались в трудные времена реформации, изменения общественно-экономической формации, остались верны своему замечательному коллективу и сохранили его и для Осетии, и для промышленности нашей великой страны. Учитывая ваш потенциал, это ваше руководство, очень талантливый коллектив инженеров, работников завода. Я уверен, что вам по плечу самые большие задачи. Я уверен в том, что завод победит, будет конкурентоспособен еще очень долгие-долгие годы. Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕг кӕнӕн завод уӕззау рӕстӕджытӕ ййафы. Кӕд заводӕн афӕдзы кӕронмӕ куыст ис, уӕддӕр йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ завод ныртӕккӕ ӕрмӕст кӕддӕры уагъд вагӕттӕ цалцӕг кӕны. Цӕмӕй ноджы нырыккондӕртӕм рахизой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы абоны домӕнты кусӕнгӕрзтӕ. Нӕ республикӕйы хицауад хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразы хъуыддагыл бакусынӕн. Куыд уый, куыд уый, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сергей Духанин ацы заводы слесырӕй 45 азы кусы. Вагӕтты хъармгӕнӕн системӕ цалцӕг кӕны. Бӕргӕ ма раздӕры рӕстӕг ӕрымысы. Ивгъуыд ӕнусы 70-ӕм азты ӕрбацыд кусынмӕ ацы заводмӕ. Уӕд куыстуат бӕргӕ йӕ тӕмӕны уыд. 3000 адӕймагӕй дзы фылдӕр фыдӕбон кодта. Ныртӕккӕ та заводыл уӕззау рӕстӕджытӕ скодта. Подошли мы к кризису. Нӕ куыстуат уӕлдай зын уавӕры фӕстаг 7 азы ис. Ныртӕккӕ ам 500 адӕймаджы фыдӕбон кӕнынц. Кусы ӕрмӕст бӕлццӕттӕ ласӕн вагӕтты цех, уӕзӕгтӕ ласӕн цалцӕггӕнӕн цех уӕвгӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕны. Вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн цехы ахорӕнты тӕф фындзыл уайы. Афӕдзы кӕрон завод сабыргай сызмӕлыд. Хъырымы ӕфсӕнвӕндаджы вагӕттӕ цалцӕг кӕнын райдыдта. Ногӕй баивын хъӕуы ӕппӕт гӕрзтӕ дӕр. Дӕсгай азты вагӕттӕ цалцӕггонд нӕ уыдысты. Цехы дӕргъ 100 метры у. Вагӕттӕ уал фыццаг ардӕм ӕрбатӕрынц. Уый фӕстӕ сӕ райдайынц цалцӕг кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй 10 къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстыты фӕстӕ вагон раст цыма ног джиппы рауадзынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Заводы разамонӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстуат хъуамӕ сӕхгӕдтаиккой. Иунӕг заказ дӕр сӕм нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ кусджыты нымӕц дӕр фӕкъаддӕр кодтой. Ныртӕккӕ куыстуат хъӕуы ног гӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Сӕ къухы цы ис, уыдон сын бар дӕттынц ӕрмӕст сӕ куысты ӕмгъуыд кӕмӕн фӕцис, ахӕм вагӕттӕ сцалцӕг кӕнынӕн. Прошлый год, этот год, могу смело сказать. Вагӕттӕ цалцӕг кӕнынӕн мӕнӕ ацы цех 2010 азы сарӕзтам. 260 вагоны дзы ис афӕдзмӕ сцалцӕг кӕнӕн. Фӕлӕ ацы аз цех йӕ 10% дӕр нӕ бакуыста. Промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хицауад ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр аразы, цӕмӕй завод ногӕй ӕркуса ӕмӕ раззагдӕрты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууа. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрӕджы ссыд Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы вице-президент Андрей Старков дӕр. Мы хотим переоборудовать. Фӕнды нӕ завод нырыккон домӕнтыл рацаразын. Абоны уӕлтӕм гӕсгӕ йӕ хъуамӕ сифтонг кӕнӕм. Уый сын 2 000 азӕй фӕстӕмӕ цы вагӕттӕ рауагътой, уыдон дӕр цалцӕг кӕнынӕн бар ратдзӕн. Тагъд рӕстӕджы куыстуаты уӕгъд фӕзуатыл уӕзӕгтӕ ласӕн компани фӕнд кӕны перлитӕй змисимӕ кусын, фӕсарӕнтӕй йӕ ласдзысты. Уый заводӕн фадат ратдзӕн йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма нефтектӕ фӕфылдӕр кӕныны хӕс дӕр сӕххӕст кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты проектмӕ 2030 азы онг ӕркастысты 12 федералон кусӕндоны. Нӕ республикӕйы хицауады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Фадзайты Хсарбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй документы сӕйраг хӕслӕвӕрдтӕ баст сты республикӕйы райрӕзтимӕ. Кусӕг къордты сты профилон министртӕ, депутаттӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты архайджытӕ. Сӕ хӕсыл нымайынц проектмӕ хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын, цӕмӕй йӕ нӕ республикӕйы парламенты размӕ ӕрӕвӕрой ӕмӕ йӕ закъонадон ӕгъдауӕй сфидар кӕной. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой электрон тых ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хӕрзӕхтӕн фӕстауӕрцгӕнӕн мадзӕлттыл. Фадзайты Ӕхсарбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй алы стратегион къахдзӕф дӕр домы профилон министрадты ӕмгуыстад. Алкӕуыл дӕр дзы хъӕуы архайын къӕпхӕнгай. Хицауад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ ма сӕ цӕст дардзысты хауӕццӕгты регионалон программӕмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ног домӕнтӕм гӕсгӕ сгары базарадон центртӕ. Кусӕндон фӕкарздӕр кӕндзӕн тӕссагдзинады категори. Ныронг сты фондз, бафтдзӕн ма сыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры тӕккӕ уӕлдӕр, зӕгъгӕ, ахӕм. Раттынц ӕй социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы ӕмӕ тӕссаг объектӕн. Басгарынц сӕ афӕдз дыууӕ хатты. Уыимӕ ма базарадон центрты куыст бӕрӕг кӕндзысты, сӕ хицӕуттӕн сын рагацау ницы хъусын кӕндзысты, афтӕмӕй. Уый фадат ратдзӕн зынгсирвӕзты уӕлӕмхасӕн ахизӕнтӕ, сигнализаци ӕмӕ фӕздӕгдзӕуӕн хӕтӕлты уавӕрмӕ бӕстондӕрӕй кӕсынӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой радон рейд «Дӕхи бабӕтт», зӕгъгӕ. Шофыртӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, бӕлццоны ӕдасдзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уый. Фӕндаггон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ барадхалджытимӕ профилактикон ныхас акодтой. Афтӕ фӕндаггон ӕдасдзинады уагӕвӕрд халыны фӕстиуджытыл дӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхастой, ӕнӕ ӕдасдзинады ронӕй цӕугӕйӕ, фӕндаггон фыдбылызты чи бахауд, уыдоны хъысмӕт. Фӕндаггон фӕтк чи нӕ халы, уыцы шофырты та разӕнгард кодтой алыхуызон фӕрӕзтӕй. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой дыууын уагхӕлды. Инспектортӕ радон хатт шофыртӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, бӕлццӕттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕдасдзинады ронӕй баст кӕй уой. Ӕдасдзинады рӕтты пайда бӕлвырд у алыхуызон иртӕстытӕй. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы зындгонд кусӕг Гасынты Жорж адӕмы базонгӕ кодта йӕ фыццаг чиныгимӕ «Книга жизни», зӕгъгӕ. Ахӕм мадзалӕй ма йын сбӕрӕг кодтой йӕ юбилей дӕр. Сфӕлдыстадон фембӕлдмӕ ӕрӕмбырд сты йӕ раздӕры ӕмкусджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Нывгӕнӕг, актер, киносценарист, кафӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг. Йӕ курдиат у бирӕвӕрсыг. Йӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори хорз зоны. Жорж йӕ фыццаг чиныг ныффыссыныл бирӕ азты архайдта. Йӕ нывтӕ, хуызистытӕ, публикацитӕ се ппӕт дӕр Ирыстоны кад уӕлдӕр кӕнынц. Чиныг мыхуыргонд ӕрцыд 500 экземплярӕй. Парахат ӕй кӕндзысты чиныгдӕттӕ ӕмӕ чингуыты дуканитыл. Мах ӕрбамбырд стӕм диссаджы рӕсугъд хабармӕ, диссаджы фӕрнджын хабармӕ. Ам мӕнӕ ацы рӕсугъд бӕстыхайы мах иууылдӕр цин кӕндзыстӕм Гасынты Жоржы циныл. Фыццаджыдӕр йӕ гуырӕн бон у, дыккаджы йын чиныг рацыдис ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты рӕсугъд хабӕрттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ам цы хӕлӕрттӕй ни, уыдонӕй бирӕтӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ уыцы хабӕртты тыххӕй арфӕ кӕндзысты. Рацыди чиныг, уыцы чиныджы ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕвдыст ӕрцыд йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад Жоржӕн. Уымӕн ӕмӕ уый у иртасӕг дӕр, уый у нывгӕнӕг дӕр, уый у актер дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр бирӕ дзурӕн ис йӕ курдиатыл. Ныр алы сабаты хъӕууонхӕдзарадон армукъайы йӕ дуӕртты адӕмӕн гом кӕндзӕн. Ацы хатт йӕ куыст райдайдзӕн дӕсӕм ноябры фараст сахатыл базарадон центр «Деликаты» бакомкоммӕ. Архайдзысты дзы ӕппӕт республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ. Армукъайы балхӕнӕн уыдзӕн дыргътӕ, халсартӕ, дзидза, ӕйчытӕ, мыд, ӕхсырӕй конд хӕринӕгтӕ ӕмӕ алыхуызон адджинӕгтӕ. Армукъа аразын у Битарты Вячеславы хъӕппӕрис. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.